Nak ke mana? Adek, adek. Iya. Dah. Mana ikan kau? Masuk lah, aku live ini. Live di YouTube sini, coba lah. Eh, kau tonton lah di YouTube ada. Buka lah HP kau. Bisa di YouTube kan? Iyalah, Jon. Tonton lah di YouTube. Apa-apa. Iwak kita ni sering dia beli. Apa? Dia lelang di YouTube. YouTube. 4.900, Ndri. Oh, subscribe ni. Mana naik 1.700 penonton ini nonton. Sekarang. Masuk ke laman, masuk ke laman. No, kau juga dulu, no. Kalau saya, no. Ah, udah main-main. No, kau serius aku. Dah pecak 10 menit be, jadilah. Nak mejeng-mejeng iwak-iwak ni. 5.000 kalau kau subrek. Tadi 4.900. 999. Lah ada iklan itu tadi. Lah sudah itu. Nah, ini nah bagus nah. Tahu juga apa ini. Oh, hitam putih dia. Live di YouTube, bukan cak di IG, Man. Dia masih nyimpan, Man, videonyo, Man. Walaupun dak ditonton wong sekarang, tonton wong kagek dia. Kalau di IG, kalau kita sudah, sudah. Batar galo ini. Aku ni ado IG, tapi nomor aku ni blacklist kemarin tu. Kena ban, aku ban R, dikira aku ni, IG. Itulah aku tutup ini ni, ketahuan dia buka. Mantap yo. 700. Pacak, aku main dulu lah, tunggu besok bae. Aku meluncur Palembang. Palembang lah. Langsung ger-ger masuk di IG dia. Apa, yo, siapa nak transfer duit? Macam itu tadi. Iya. Bener tak kira-kira? Ya, kita kan walaupun kita dalam kan turun-turun, masuk yang besar. Taruh mana aku ada di sini? Kosong. Dan pacak ruangan ini penuh di paling banyak. Tenang ya. Pacak aku hari ini itu tengah itu. Beuh, motor, Jan. Kasih musik ini biar lemak.